Gençlerin katılması Gagauziyanın cümnä yaşamasına, studentlär için koşulların taa yapılması, migraţiya hem iş bulmasına iniţiativaların tutturması. Bu hem başka temalar bakıldılar buluşmakta Migraţiyada dünnearası kurumun başınnan Moldovada Ester Ruiz de Azua, Komrat devlet universitetin rektorunnan Sergey Zahariylan. Buluşmanın süresindä bakıldılar inklüziya, migraţiya hem barabar çalışmak üüretim sferasında soruşlar. Bundan sora buluşmak ilerlendi konferenţ salasında Komrat devlet universitetin studentlerinnän. Soruşların birisinnän oldu, ne kadar yakışıklı Gagauziyanın üüretim kurumnarı, universitetlär, kollecalar hem şkolalar kolaylıksız insannar için. Birleşik Milletleri Birlii rezident koordinatoru Moldovada Yeşim Oruç belli etti, ne kadar önemni inklüziv iniţiativalar. Bu ayırı bir moment, neçinki var bir türlü kultura kökleri, ne yapêr barabar çalışmayı taa önemni, urguladı Yeşim Oruç. So I'm very, very honored that my first event Bu ayırı bir sebep hoduluk için, neçinki bu ilk olay, angısını geçirer Birleşik Milletleri Birlii Moldovada. Da olay maasus bu temaya görä geçer: kolaylıksız insannarın inklüziyası, integraţiyası. Hepsi olaylar geçerlär lozunglan: hepsini barabar kolaylıksız insannarlan yapêrız hem onnar için. Olayın süresindä açıklandılar başarılı örneklär, açan erindeki kuvetlär barabar işleerlär dünnearası partnörlarlan. Komrat kasaba primarın yardımcısı Viktor Balcı annattı başarılmış proekt için dokuzuncu uşak başçasında, angısı yapıldı Migraţiyada dünnearası organizaţiyasının yardımınnan. Наши партнёры, когда мы обратились к ним, они Açan biz danıştık bizim partnörlarımıza, onnar kayıl oldular. Proektin paası 1 milion leydän zeedä kurdu, da primariya kendisi bu paraları verämeyeceydi hem proekti yapamayaceydı. Motivaţiya asoţiaţiyasının uzmanı Viktoriya Batsan nışannadı, ani kurum şansora 23 yıl inklüziyaylan işleer, da onun özellii onda, ani burada işleerlär kolaylıksız insannar da. Нашей организации Biz temsil ederiz diil sade kaliteli izmetleri, ama diiştireriz yaşamayı da taa ii tarafına. Bizim organizaţiyamızda var kolaylıksız insannar. Biz içandan bileriz, nicä bölä insannarın yaşamasını taa ii yapmaa, nesoy onnarda problemalar. İnsan haklar korumasında merkezin yuristi Georgiy Bosıy urguladı, ne kadar önemni vatandaş cümnesi aktiv olsun da kolaylıksız insannar haklarını kullanabilsinnär. Надо ещё много Lääzım taa çok yapmaa, ki bu haklar olsunnar diil sade kiyatta, ama insanın yaşamasında da, tükännarda, başka kurumnarda, her erdä. Bunun için cümnä aktiv lääzım olsun. И для этого общество должно быть активным. Bu buluşmak studentlärlän oldu bir önemni adımnan inklüziya hem integraţiya prinţiplerin ilerlemesindä, ama onun çıkışları yardım edeceklär eni barabar proektleri yapmaa, angılar doorulu olaceklar kolaylıksız insannarın hem gençlerin yaşamasını taa yapmasında Moldovada.